Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Паянхи куна 66 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Ӗнер ҫеҫ 15 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Пациентсем сыватмӑшсенче, вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе республикӑра икӗ пациент сывалнӑ. Ҫак чиртен никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Аса илтеретпӗр, коронавирус ыйтӑвӗпе Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 8 352 26 14 14. Республикӑри хӑш-пӗр предприяти ахаль чухнехинчен те ытларах ӗҫлет. Ыркӑмӑллӑх пирки те манмаҫҫӗ вӗсем. Альдеева агрофирмӑра тӑрӑшакансем хӑйсен продукцисене волонтерсене параҫҫӗ. Вӗсем вара пахча-ҫимӗҫе килте ларакан ватӑсемпе йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнисем патне илсе ҫитереҫҫӗ. Йывӑр самантра пирӗн халӑх яланах пӗр-пӗрне пулӑшнипе палӑрса тӑнӑ. Хальхинче те пулӑшма май пуррисем айккинче юлас темен. Альдеева пӗрлешӳ хӗлӗн-ҫӑвӗн помидорпа хӑяр тата ытти пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Кунти продукци халӗ сутлӑха кӑна мар, кӑткӑслӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсем патне тӳрремӗнех ҫитет волонтерсем пулӑшнипе. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче йывӑр чир сарӑлса пырать. Раҫҫей Федерацине те, Чӑваш Республикине те ҫитрӗ вӑл. Агрофирма Альдеевский хӑй енчен пирӗн Чӑваш Республикинче йывӑр саманта лекнӗ ҫынсене, вӗсем ытларах ват ҫынсем, нумай ачаллӑ ҫынсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем ӗнтӗ лекнӗ. Хӑйӗнчен агрофирма Альдеевский вӗсене ку йывӑр самантра пулӑшу тытса парса пырасшӑн, парса пырать. Ҫак ӗҫе эпир волонтерсем урлӑ йӗркеленӗ. Вӗсем агрофирмӑна килсе илеҫҫӗ пирӗн продукцине, малалла кирлӗ ҫынсем валли валеҫсе параҫҫӗ. Малтанласа агрофирма ку тӗллевпе талӑкне 150 килограмм пахча ҫимӗҫ уйӑрнӑ пулсан халӗ районсемпе хуласенче пӗр тонна яхӑн ӑсатать. Паллах, куншӑн пӗр пус та илмеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх министерстви ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнас текенсене хапӑлласах кӗтет. 64 22 40 номерпе шӑнкӑравласа тӗплӗнрех пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленсе пырать пулин те, хӑш-пӗр ҫынсен кулленех ӗҫе ҫӳреме тивет. Ашшӗ-амӑшӗн вара хӑйсен пепкисене ача садне ямалла. Вӗсем валли ятарлӑ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Хисепӗ кунран-кун улшӑнса пырать. Паян республикӑра 77 ача садӗнче 108 ушкӑн ӗҫлет. Вӗсене 790 ача ҫӳрет. Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫлет, аслашшӗпе асламӑшӗ аякра пурӑнаҫҫӗ. Кун пек чухне шӑпах садиксенче дежурнӑй ушкӑнсем пулӑшаҫҫӗ те. Алексей Александров ӗҫе кайиччен кунсерен пӗчӗк Верука Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш садике илсе килет. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта, ҫавӑнпа та чӑн малтанах пӗчӗккисен кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ, унтан аллисене ҫутараҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ултӑ-ҫичӗ ача ҫӳренӗ пулсан, паян кунта 36 килеҫҫӗ. Вӗсем валли икӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмре пулсан та тунсӑхлама вӑхӑт ҫук пӗчӗккисен. Пилӗк хутчен апат ҫитереҫҫӗ вӗсене, уҫӑлма илсе тухаҫҫӗ, тӗрлӗ енлӗн аталанмалли ҫинчен те манмаҫҫӗ. Пирӗн пата ытти садиксенчен те ҫӳреҫҫӗ кунта. Йывӑрлӑхсем ҫуккӑ, пурте туслӑ выляҫҫӗ. Эпир ҫавӑн пекех ташлатпӑр, юрлатпӑр, юмахсем вулатпӑр. Килте лармалли тапхӑрта садиксем ӗҫленипе ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ. Шкулчченхи вӗрентӳ учреждени алӑкӗсем малтанхи пекех ирхи улттӑ ҫурӑран пуҫласа каҫхи 18 сехет ҫурӑччен уҫӑ. Тӳлев хакӗ улшӑнман, вӑл миҫе кун ҫӳренинчен килет. Пӗтӗмпе вара Ҫӗнӗ Шупашкарта кунашкал ушкӑнсем паян 15 вӗсене 130 яхӑн ача ҫӳрет. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кирлӗ пулсан ӗҫлекен садиксен йышне ӳстерме те, ушкӑнсене пысӑклатма та хатӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ҫамрӑксене спорта явӑҫтармалла, аслӑ ӑрурисем пирки те манма юрамасть. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев, физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Василий Петровпа ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 2024 ҫулччен физкультурӑпа тата спортпа туслисен йышне ӳстермелле. Ҫак тапхӑрта пилӗк енпе кӑтартусене лайӑхлатмалла. Республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Василий Петров палӑртнӑ тӑрӑх, виҫӗ ене пурнӑҫлама чӑрмавлӑрах пулать. Ҫакна пӗтермелли сӗнӳсем те хатӗрленӗ министерствӑра. Уйрӑмах вӑтӑртан пуҫласа 59 ҫулчченхисене спорта явӑҫтарассине вӑйлатмалла. Чулхуласен тӗслӗхне илсен те пӑсмасть. Унта «Хастар ҫынсем» программа пуҫарса янӑ. Спортпа тата физкультурӑпа туслисене. тӑрӑшакансене балсем параҫҫӗ иккен. Вӗсене вара кино курма кайнӑ чухне е тата ытти киленӗҫре усӑ курма пулать. Республикӑра уйӑхсерен йӗркелекен сывлӑх кунӗ пирки те канаш пур. Тӳлевсӗрех пулнипе ҫак кун спорт керменӗсене халӑх ытларах та ытларах килет. Ҫавна май кунсерен ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетекенсем вӑл кун спорт ҫурчӗсене пымаҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисене урӑх кун уйӑрмаллине, тӳлевсӗрех ҫӳреттермеллине палӑртрӗ Василий Владимирович. Диспансеризаци тухнӑ чухне тухтӑрсен камӑн мӗнле спорт енӗпе сывлӑха ҫирӗплетмеллине палӑртсан та аван пулмаллине каларӗ вӑл. Олег Николаев сӗнӳсем вырӑнлӑ пулнине, малашне ҫаксене шута илмеллине палӑртрӗ. Ҫак кунсенче ял хуҫалӑх министерстви Гомсельмаш тата Россельмаш пӗрлешӳсемпе килӗшӳ тунӑ. Вӗсем Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен техникине туянма ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑри хуҫалӑхсенче 1851 Беларусь трактор ӗҫлет. Ҫакӑ пур техникӑн 62 проценчӗ шутланать. Тӗш-тырӑ пухса илекен Полесье комбайнсем те 120 ытла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ял хуҫалӑх техники туянакан пӗрлешӳсене ҫӑмӑллӑхсем парасси пирки палӑртрӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн тӑкакӗсене малтанхи пек 15% ҫеҫ мар, 40% таранах саплаштарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Гомсельмаш тата Россельмаш пӗрлешӳсем хӑйсен таварне туянакансене 5% ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Россельмаш компани тата 5% йӳнетме те хатӗр. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен усӑ курма пулать. Ҫапла вара Чӑваш Енри хуҫалӑхсемпе фермерсем Беларуҫре туса кӑларакан техникӑна туянсан 50% таранах укҫана каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Килте ларнӑ тапхӑра кашниех усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Ал ӗҫ тунипе тирпей-илем кӗртнипе пӗрлех чуна пуянлатма, ӑс-тӑна ҫирӗплетме те меллӗ вӑхӑт халӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче вӑй хуракансем ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашма сӗнеҫҫӗ. Вӗсене вулама кӑна мар, итлеме те пулать. Вуламалли пӳлӗмсем пушӑ. Ҫӗнӗ кӗнекесене авторсемпе пӗрле куҫа-куҫӑн сӳтсе явма май ҫук хальлӗхе. Хаҫат-журнал та чӑштӑртатса уҫӑлса хупӑнмасть. Пурпӗрех тунсӑхлама сӑлтав ҫук, теҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Паян пирӗн сайт ҫинче аудиокӗнекесем чылай. Килти ӗҫсене тунӑ тапхӑрта ҫак аудиокӗнекесене те итлеме май пур. 127 хайлавӗ, 100 авторӑн хайлавӗ вӗсем наци библиотекин сайтӗнче вырнаҫнӑ. Литературная палитра Чувашии 100 книг для прочтения, литературӑллӑ Чӑваш Ен вуламалли 100 кӗнеке проект эпир туса ирттернӗччӗ. Ҫак проект тӑрӑх эпир аудиозаписьсем те турӑмӑр. Паллах, эпир хамӑр пирӗн библиотекӑра студи ҫуккӑ, эпир Чӑваш наци радиопе ҫак проекта пӗрле ирттертӗмӗр. Кашни ҫынна вуласа тухма сӗннӗ 100 кӗнекерен ытларахӑшӗ чӑваш литературинче классика шайне ҫӗкленӗ хайлавсем. Вӗсен йышӗ вара пуянлансах пырать. Наци библиотеки ҫулсеренех чи вуланакан кӗнеке ятпа пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркелет. Унта ҫӗнтернӗ хайлавсене те малашне итлеме пулӗ. Хӑшне-пӗрне авторсем хӑйсемех вулаҫҫӗ, теприсене вара паллӑ артистсем чӗрӗлӗх кӗртеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ыран ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Енре коронавирус чирӗнчен сыхлама йӗркеленӗ штабӑн ӗҫ ушкӑнӗ черетлӗ лару ирттерет. Ӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе радиовӗн тата тӑван радио эфирсенче тӳрремӗнех курма, илтме пулӗ. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ыйтусен хуравне «Вместе пӑнчӑ пӑнчӑ.ру сайтра тупма пулать. Лару вӑхӑтӗнче вара вӗсене 26 00 36 номерлӗ телефонпа уҫӑмлатӗҫ. Калаҫу 12 сехетре пуҫланать. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 16 сехетре эфира тухать. Хӳтӗлев хатӗрсемпе усӑ курӑр, килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.